Gobierno a asumi su responsabilidad pa renoba barionan y na mes momento a extende un invitacion n'e bario pa sinti su mes yama pa crea un ambiente mas comunitario den e barionan. A crea barionan special manera Juana Morto Complex, un bario modelo cu ta cuadra den e vision di e programa Bo Aruba. Awor habitantenan den diferente bario por disfruta di e espacio publico y renovacion di infrastructura sin descuida aspectonan social pa asina yuda crea convivencia. Ora e plan Bo Bario a ranca na 2010, e proposito tabata pa concentra riba barionan cu mester di atencion. Prome cu tur cos a tene cuenta cu kico ta haci un bario habitabel y kico e habitantenan mes ta desea pa nan bario. E plan ta basa riba dos pilar importante, e aspecto social, ademas di mehora e aspectonan basico di infrastructura manera un bon acera y iluminacion, cu hendenan por cana y sinti nan mes sigur den nan bario. Den e pensamentu pa cumpli cu e necesidadnan basico di diferente bario y mehora e calidad di bida di habitantenan, lo cambia 9000 luz cu un sistema nobo di LED y lo instala 4000 luz adicional. Huntu ku DTI i Elmar a bini ta ehekutá e programa di iluminashon den bario, ku ta parti integral di e aspekto di trese mas seguridat tur kaminda. We hebben, weet het, we hebben in onze rondgang naar de wijk, in de wijken en allerlei informatieavonden die er in het verleden zijn geweest en de town hall meetings zoals die ook bekend zijn, kwam over het algemeen toch wel infrastructuur en verlichting kwam als hoofdonderwerpen eruit. En daar hebben we dus ook heel veel aandacht aan besteed van wat gaan we doen met de verlichting, hoe gaan we de verlichting aanpakken. Gaan we dat doen op de huidige manier zoals we het doen of gaan we dat op een heel een gestructureerde manier doen, zoals we de bestrating en de inrichting van de wijk ook hebben aangepakt. En in datzelfde traject is toen een beleidwijziging gekomen van minister van Financiën. Die zei van op een gegeven moment, wij moeten als overheid het voorbeeld geven door minder energie te gaan verbruiken. En een van de projecten die daaruit voortkwamen was natuurlijk de openbare verlichting. Zoals die op Aruba is en zoals die in de wijken. 30% van de wijken moet betere verlichting krijgen. Dat paste uitstekend in de gedachtegoed. En we hebben dat opgenomen en we hebben dus met de ontwikkeling van de materialisatie, we hebben dus ook gelijk gekeken naar de nieuwe manieren van verlichten in de wijken. En dat is uiteindelijk is dat LED geworden voorlopig. En wij zijn nu bezig om dat plan ook helemaal uit te rollen in alle wijken. En dan gestructureerd ontwerptekeningen te maken, te kijken naar afstanden tussen lichtpalen, zodat er een één geheel lichtstroom in de wijk is, waardoor de sociale veiligheid, niet alleen de verkeersveiligheid, maar de sociale veiligheid, wat ook een belangrijke factor is in de verlichting, dat die in ieder geval naar een hoger peil gebracht worden, zodat mensen elkaar kunnen gaan herkennen op straat en men ook weet wie er toenadering zoekt tot mij persoon als ik in het donker loop, dat ik in ieder geval weet, ah, daar komt iemand aan. Awe si, en berdat, nos ta kontentu di por kumpli, Mafalda, abo ta un di siudadano di San Miguel ku a pone nos atenshon hopi riba hecho di skuridat den bario i tin dos deseo. Uno ta e parti di asfalt den bario i e problema tambe di awa ku tin aki na San Miguel i e di dos ta lus i mi ta kòrda ku bisa ku e promé ta uno ku nos ta bai traha riba dje, e di dos ta uno ku nos ta bai traha hopi lihé riba dje pa por trese iluminashon den bario di San Miguel, mes ku nos ta hasiendo den otro barionan. Nos ta hopi kontentu di por realisá deseonan di nos konsiudadanonan pasobra hopi bes nos ta mira ku den pasado gobernantenan toch di un forma òf otro no por a realisá sufisientemente e deseonan, e nesesidatnan básiko di komunidat. Esei ta hasi un efekto tambe negativo pa ku konfiansa den bo institutonan. I nos a pone komo empeño hopi importante di gobièrnu aki pa restablesé tambe konfiansa den nos institutonan, den nos parlamento, den nos gobièrnu. I un parti importante pa esei ta ku gobièrnu ta kumpli tambe ku su debernan básiko. I esaki no ta ningun fabor, trese iluminashon di un bario ta un nesesidat básiko di un bario bon organisá, kaminda bo ke garantisá kalidat di bida pa e siudadanonan. I awe nos ta asina leu ku un otro bario nos por bisa komo gobièrnu ku nos ta kumpliendo ku e bario dor di trese iluminashon di San Miguel. Ta kontentu, pessoal. Ta algo ku biaha pasá ku mi empresa bin mi kas m'a spliké di e situashon. Nos tin añas ta wardando lus, asfalt i kòne pasobra ku no lubidá nos nos a haya basta problema ku ladronisia, peor hendenan ku ta kuminsá traha kas ki banda. E kafel akinan ta un kafel tòg bo bisa basta basta nobo, hopi hende nan no tin. Of nan ta bezig trahando nan cas of nan no tin un alarm system den nan cas ancora nan sinti kinan y ladronicia ta pasa hopi ki bandanan. Dus mi ta hopi contento cu e luznan, al menos esey lo por yuda un poco, no. Mi mes a muda recientemente pa Ayo y manera e manera cu eigenlijk e habitantenan mes a bin ta bisa caba cu ya ora cu bo ta biba den un area na unda cu ta sumamente bon ilumina bo ta take it for granted bo no sa kico e ta cu ora comparacion cu un hende cu ta biba na unda ku no tin iluminashon. I den e kaso kinan ami a eksperensi'é na unda ku mi tabata biba ántes e kaminda ta iluminá, mi tabata biba serka di kaya kaminda grandi i awor kinan a kome bin biba na Ayo bo ta wak di biaha un kambio kompleto i na unda ku ya eigenlik bo ta sinti mas e sensashon di poko di inseguridat pa motibu ku bo no por wak muchu mas leu ku tegenover dje kaya pa motibu ku ta sumamente skur. I durante en bèrdat ku nos a pasa den e bario di Ayo Kada biaha mi mes a remarká esei i bo ta skucha bèrdat ku e habitantenan ta remarká ku ta sumamente skur aki trasnan, ya manera bo mes a wak den pura naturalesa, pero no ta kita ku mi ta kere ku nos mester trese bèk e seguridat den ayo serka e habitantenan. Mi ta hopi kontento ku Elmar por ta un parti di e ponemento di e lusnan aki i ku nos por ta parti di hasiendo e hendenan kontento. I esaki mi ta ripará ku tur hende nan ta kontento ku e lusnan. I si nan ta kontento, anos ta kontento. Nos tin e kliente den mente. Nos a bishita e bario aki den e programa di Bo Bario i nos a tuma nota di e deseo di hopi di siudadanonan di e bario di Sabaneta pa nort aki pa haña iluminashon i nos a pone di biaha riba e proyektonan ku nos ke realisá pa e bario di Sabaneta i awe huntu ku e konsiudadanonan di Sabaneta huntu ku hóben di e siguiente generashon nos a logra di inisiá e proseso pa e bario di Sabaneta pa nort aki por haña iluminashon. Nos ta hopi kontento tambe ku Elmar ta progresando hopi rápido den e proyekto aki. Iluminashon ta trese alegria den e bario, e ta trese siguridat den e bario. Nos ta sinti hopi entusiasmo den tur e barionan ku nos ta logrando di trese e iluminashon aki. E tabata parti di e kompromiso pa mehorá e kalidat di bida den e barionan i awe nos ta logrando di realisá un kompromiso importante ku nos a hasi ku e barionan rònt di Aruba. Awor ki mi yu muhé grandi kinanan tin miedo di sali bai tira shushi afó anochi pasobra ta skur. Ta hopi skur aki bandanan i pues hendenan ta mishi ku bo kosnan. Pero ya awor ki ku tin lus mi ta kere ku e kriminalidat ta bai baha hopi. Nos ta hopi kontento ku e proyekto i espesialmente kon e siudadano ta reakshoná riba e lusnan. Esei pa nos ta hopi importante tambe. I ya, nos ta sigui bai. Nos ta sumamente kontento ku gobièrnu bin ku e proyekto i den futuro pa poko a poko ful Aruba nos ta usa teknologia nobo ku ta led light te ora. Hopi biaha hende ta bisa ku nan lus ku nan tin no ta dilanti nan kas pero otro banda di kaya ta yega te na nan kas. Dus ya bo sa kaba ku e lusnan ta un sirkulo bastante grandi ku nan ta bria. I esei pa e siudadanonan den bario ta hopi importante. Dus no loke ku e ta solamente otro banda di kaya ku nan kier dilanti dje, pero e ful e bario ta kambia. Reakshonnan di hende ta ta ku si, awoki ku nos tin lus, bo ta wak un diferensia grandi. Ya, esei ta, pa nos e ta importante. Nos ta sumamente orguyoso di nos kompanianan di utilidat. Nan ta kanando padilanti ariba Asina hopi tema durante e ultimo añanan nos a sinta kibra kabes huntu ariba kon nos por hasi nos kompanianan di utilidat mas efisiente, kon nos por huntu tambe krea ambishonnan grandi pa nos kompania di utilidat. I nos a mira ku ultimo tempu nos kompanianan di utilidat ta birando un ehèmpel pa otronan den mundu. Hopi paisnan ta biniendo Aruba pa wak kon nos a bai ya kaba riba 20% di energia alternativa, kon nos ta bai introdusí un parke solar, nos ta bai yendo pa e di dos 20% di bientu. Tur esakinan ta temanan ku den mundu Tin hopi interes p'e, pasobra ora bo introdusí energia alternativa ariba bo sistema, e ta eksigí tambe un teknologia i konosementu kon bo ta mantené e stabilidat ariba loke nan ta yama e grid di koriente. I Elmar i web ta desaroyando un nivel haltu di konosementu ariba e tereno aki i p'esei mes nan ta birando ehèmpel Den region kaminda ku nan ta bin aki pa bin buska konosementu i p'esei nos ta hopi orguyoso di nos kompania di utilidat. Awe ta un otro dia importante sigur sigur p'e parti pariba di nos isla kaminda nos ta na Weg Royhundo hunto ku nos Prome Minister ku ta e persona ku ta para tras di e proyekto aki total pa Aruba kaminda nos ta bai den tur bario i iluminá, trese lus den tur barionan pa yuda den e parti di seguridat e bida sosioekonómiko di tur hende ku ta biba na Aruba. Esakinan ta barionan ku pa historia nunka tabata tin lus dilanti nan kas riba karetera. Awe un bes mas nos ta kinanan. Nos kier a gradisí tambe tur e trahadónan di kompanianan di utilidat di web i sigur sigur di Elmar tambe ku ta hasiendo un trabou fantástiko, un trabou sumamente profesional, di nivel sumamente halto, caminda bo ta mira cu nos mes un Rubianonan, nos mes un trahadornan local, nos mes un companianan local, nos por suministra Aruba completo cu un calidad sumamente halto di luz, suministracion y stabilidad sigur sigur. Nos tambe ta pasa akinan tur dia pa bai hiba e muchanan skol, anto disfruta un tiki di e buurt. Anto ya, nos ta hopi contento cu tin lus por fin. E ta aksentuá e importansia ku nos ta duna na un mihor kalidat di bida den nos barionan. Pa e motibu ei nos a traha riba un plan integral pa mehorá i renobá barionan tur rònt di Aruba i e parti di iluminashon ta forma un parti importante di dje, pero hopi barionan ta haña tambe asfalt. Aki mes ta un lugá ku mi ta mira ku probablemente Tin e nesesidat tambe pa asfalt den futuro. Nos ta pone tur lokual nos ta mira ariba un programa pa nos por bai mehorando e kalidat di bida den kada bario. Nos a traha tur rònt Aruba, nos a drecha un kantidat di barionan, iluminashon ta un, trese karetera kaminda no tabatin karetera, mehorá e kasnan, mehorá e fasilidatnan deportivo, krea Un ambiente positivo pa nos yunan y famianan por lanta den den un forma positivo. Awendia bo mester lus tu camina, anto esaki lo bay spaar nos coriente cu anos ta usando di nos cas pa ilumina e caya. Awese ami lo bay paga di mi pasobra awor mi a haya esun di Mike. Anto masha danki, mi ta contento, claro bisiñanan tambe ta contento. Oke, mi ta spera nan no bai usa e lus aki pa prosesá santu ku piedra. Un placer di Elmar pa por a pega lus aki den e bario di Bloemond. Nos tin basta siman largo caba ta pegando hopi lus. Nos tin un programa bastante strak pa cumpli cu tur e deseonan cu tin awor akinan. Nos ta haciendo nos best y e ta bayendo bon. Dus nos ta sacando hopi lus. Den tur weekend nos ta sali masalmente pa pega lusnan tur caminda cu awor a pidi. Y nos ta contento, e reaccion ta hopi bon, e hendenan ta keda hopi contento. E ta un tecnologia manera semper nos ta keda bisa, un tecnologia bon, tecnologia nobo y e plan ta pa cambia full e lusnan cu tin existente, esunnan bieu cu ta ineficiente pa algo nobo. Pues nos ta contento di tin e confiansa semper ainda di gobierno cu nos por sigui cumpli cu e demanda aki.